Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, saat batuk atau bersin terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari saluran pernapasan dan merupakan gejala suatu penyakit yang dapat menularkan kepada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa menutup hidung. Jika tidak memiliki tisu atau sapu tangan, bisa gunakan tangan dalam baju. Buang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Gunakan selalu masker bila Anda sedang batuk atau bersin. Segeralah untuk mencuci tangan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Jangan membuang ludah atau dahan ke sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk atau bersin,